Hallelujah. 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 Tai khan kineka torture kuri kena aise, Ishwar hi jane, aro baki somoi Ishwar laga bacha khan para hi jani ase. Aji Ishwar para bishi bi tai ke healing kuri dishe, Ishwar laga morom tai opor te milai dishe, Ishwar nai thakishe koile, etu bacha Ishwar laga kam kuribole karne Ishwar laga para bi janai dishe, aro tai opor te ami khan para hodai prarthana bi yaad kuri dibo, aro tai ke Ishwar para kinika asurit kam kurishe, tai para khata ekta duita kotha hoile bi Saitan ke sorom khilai dibo, Ishwar laga naam maan kuri kena, etu bacha para Ishwar laga naam unchai kuribole karne time di ase. Hallelujah. Sob te praise the Lord. Hallelujah. Sob te Ishwar ke dhanyabad di ase. Moi etia toh moi ekta, ki kobo, ki bi pai na ase, toh sapa nohoi na aro ketiaba sense thaki na enia gussa hobo, ketiaba etu enia dukh pabo na. Moi enia thakishe hoile, moi ketia yate ahishe, like, moi toh bhabishe, like, moi la brain damage ase naki na, like, ketia moi la gao mangso te bimar ase naki koina thakishe le, aji yate ahina moi jani paishe ki moi la bimar toh atma la bimar thakishe koina, aro moi heal hoishe le, moi sapa hoishe Ishwar laga naam te. Aro apuni ke bishi morom kurishe, apuna laga bimar toh, apunar toh changai hoishe, apunar toh kineka ekta feel kuri, Ishwar laga naam te mahan kuribole dibo mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Ami bimar hoi kena, 6 mohina hoi kena, 7 mohina hoi ase. Aji Isor la morom para, aji bhal pa, Isor para. Ase. Tai toh 3 months, 2 months biraibo napare, bacha khan pra, mota khan pra uthai kena tai ke loi kena birai thaki bishi dukh paishe. Ami toh bhal hobo na nai koina tai bishi mon kosto hoishe. Kintu Jisu Krista laga morom pra yate living platform te punjai di kena tai etia toh biraibo pari ase, tai bishi aram bhal hua toh tai jani ase, bishi khushi pai ase. Eneka tai pra Ishwar laga naam mahan kuri ase. Hallelujah. Biswas dangor thakibi de. Biswas dangor thakibi de. Hallelujah. Apuna bhal hoishe koina apuna jani ase. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Apuna ke poila ahia nishina na, aru ekta bishi aram nishina kuri ase. Apuna biswas na. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tai bishi pet bikai kena ahi koise, Ishwar para tai ke bhal kuri dise. Aji toh bishi thanks di ase koise. Janibo kuri ase. Ishwar ke thanks di de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Right side hat Hallelujah. Praise the Lord. Right side hat. Apuna laga mukh para uthai de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ishwar para chuni kena thaka manu, Ishwar para gift di kena thaka manu khan, Ishwar laga kam kuribole manu khan bishi hushar kuribi. Hallelujah. Yate para olai ja pastor de, tai khan tinjun toh aru bi same jaga te khili jabo. Hey. Ishwar ke gift talent loi kena bishi humble kuribi. Ishwar laga sundar chehra sabi. Ishwar para ki koi, Ishwar para kotha manibi. Apuna khan agot te strong na thakishe koile toh, apuna khan giribo, harai jabo. Aro apuna khan laga dream toh numuchibo. Koi ase de. Hallelujah, praise the Lord. Yate aji Ishwar para bimar changai kuri dia manu khan, bimar healing kura laga somoy te, apuna khan char jun ke Ishwar para completely healing kuri dishe. Hoile bi apuna khan toh etu janibo napare na. Hallelujah. Praise the Lord. Ishwar laga naam mahan kuribole karne mon kuri lage, mon chutu kuri. Kita bi second thought narakhibi na. Hallelujah. Mon sob para Ishwar laga totally, completely ami ke Jisu Krista para healing kuri dishe. Ami Ishwar laga naam mahan kuribo. Etu good news toh. Ishwar laga naam mahan kuri kena ami punchai dibo. Etu akha bisas dangor thakibo lage toh. Apuna khan kile mon chutu hoi? Apuna khan kile mon chutu hoi? Bisasi manu khan. Apuni ke Ishwar para iman morom kura bi. Apuni ekdom Ishwar laga naam sakhi kuribole karne, Ishwar laga naam punchai kuribo karne, iman mon chutu kure, iman bhoi kure. Hallelujah. Eneka hoile Ishwar para apuni ke kineka uthabo? Apuni ke kineka uthabo? Praise the Lord. Hallelujah. Apuni ke toh Jisu Krista para sun, moon, star nishina uthabo mon ase. Hoile bi apunar toh hodai bi naparia te thakibo lage. Hallelujah. Ishwar para dia laga gift talent loi kena, Baba Jehovah laga naam te khara kuribi, chuti bi kuribi. Hallelujah, praise the Lord. Manu ke ketia bi challenge nokuribi. Manu ke biya kotha nokobi. Manu ke backbite nokuribi. Morom nokuri kena nohoi. Apuni para takhan karne biya bhabona para nohoi. Jisu Krista laga morom te hi. Tai khan ke apuna Baba Jehovah laga morom khan toh shikai dibi na, dikhai dibi na. Hallelujah. Praise the Lord. Manu uthai thaka time te apuni yate jealous nokuribi. Ishwar para dia laga gift toh loi kena ketia bi puthane nokuribi. Praise the Lord. Ketia bi manu khan ke competition nokuribi. Apunar tini sob te nijor ke check kuribi. Ishwar para dia laga gift toh loi kena apuni Ishwar laga ichha nishina birai ase ne nai? Hosa bi apunar Ishwar laga mon khai kena kam kuri ase ne nai? Na apunar toh Jonah nishina kotha namania nishina ulta pulta rasta te jai thake. Kotha mania nishina kotha namania te apunar birai thake. Eneka nokuribo de. Ishwar laga piche te birai bole manu khan, hallelujah, praise the Lord.